Muiqdui dui-eu arnan shuif lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer yawdaef bidaef keuv naeqlaf-euq, yawmuiq yawshar dov-eu jeq biflaf-euq, Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Miqyaer-euq tsawrmyanr maqbyav zarzir baoq hawr-eu yawshaef khanqsaer huiq luf-ur. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer zawr muiq-eu baqdanae, iqnan khawf muiqdui dui-eu aryamq tiq yamq biflaf-euq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Ngar khawfni gar taeq laer ghae mirnae video yawshuif janr-eu aryamq maqjav nya arlawr. Aerkhawfni aryamq kharza lafkhoer Miqyaer-euq myavpyawq baqdanae, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae, Sanqpaq Miqyaer nae yawqha-anr cawba bosav-euq guiqlanq baqdanae, aryamq kharza ngae Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr dzawgeuf-eu gharduq aryamq biflaf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Aqyuif nyir deuq-or, yawmuiq jawrshar dovdov-aer daefluf ma lor. Aqyuif nyir deuq ghaq navluf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma de. Ngaq nae ngaeq-euq video deuq-anr tiqtiv shaer naeqlaf-eu gaq-euq aqyuif nyir deuq-anr maqaer, ghaq caw bif naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, guiqlanq sharcaw naeqlaf-eu deuq-anr maqaer, yawqghaq navluf-anr guiqlanq huiqdui dui mir-a. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Sanqpaq Miqyaer jawrgar jav-eu nuisar of laqkhaq caer-eu, cofngaer ghae hawr-eu tsaqler dzoerler ghoer nya gaqnya-eu guiqlanq deuq, mqkar sarkar-eu jeq navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar luf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Aqduimaf aqyuif nyir kaqzaq maernmr deuq lafkhoer, yawmuiq jawrshar maqdov-eu tiq ghaq nav jawrluf nar khawf, nargawr lavsav luf-eu jawrluf nar khawf, seryoq serkar doe jawrluf-eu nargawr lavsav luf nar khawf, yufyar buibanq-anr yuf-awr nae shaqluf-eu jawrluf nar khawf, aryamq tsaq ngae yawkawr ma-aer taqler luf-ur, yawkawr ma-aer beular luf-ur laer, Yeqsur Kali tsawrmyanr bof nae guiqlanq shar ma. Aqmeq. Iqnan nga taq laer ngeur nar-aq, Miqyaer aryamq biflaf-euq mirnae aryamq maqbi smq-anr paq-aer aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr aryamq yur nae tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Iqnan dzawgeuf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq uqdzan nga taq laer ngeur nar-aq, maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-aq, aqduimaf-euq ghoeduq ma laer dzawgeuf ma lawq. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-aq, aqdui-euq ghoeduq ma. Haleluya. Aqduimaf Jarlif-anr tiq ghaq lof hawle kar-eu. Yeqlaqmir yawhuiq 17, iqnan aqduimaf ghaq yurgeuf-eu, iqnan aqduimaf dzawgeuf-eu Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq, ma-anr Jarlif-anr ghoe-awr nae, ma-anr Jarlif-anr dawqpae taq-awr nae guiqghae ma, ngaeqghae ma laer yawbae bisiq ma. Yeqlaqmir yawhuiq 17 yawzaq 7 nae 8 lafkhoer heulof boftaq mae. Maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-anr ghoe-eu ghaq, maqbyav zarzir daef-eu Miqyaer-aq ngaq-euq ghoeduq ma laer hageuf taq-euq ghaq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr zageuf-eu ghaq mae laer boftaq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq zageuf-eu tsawrhaq pyeuf mae. Haleluya. Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq zageuf-eu tsawrhaq pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq zageuf-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqduimaf lafov par haw-aer ngar jawr jawr boftaq nga. Aqyawf-aq ircuf byav-eu lawrbaq dawqpae kataq-euq arbawq tiq bawq-anr dur mae. Ircuf jav-eu lawrbaq dawqpae kataq-euq arbawq khoerbawq-aq, aqyawf-euq duqcir lawrbaq-euq dawqdan caw-anr-iq mirnae, siqkeurni caefngeurni yawqjawr navluf ghae baqdanae, arpaf khawf gaq-eu maqbaw. Arpaf paf nyoer nyoerjawf ni ghae ghae-aer, aryamq khar tsaqlar ngae, arsiq siq-eu mae laer boftaq mae. Aqmeq. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Jarlif heudeuq-anr haeqlaer tiqdawq par anr-eu mae. Arbawq khoerbawq-aq, lawrbaq-euq dawqpae kataq-euq baqdanae, aqyawf-euq duqcir lawrbaq-euq dawqdan tsov-anr ghae-eu baqdanae, can-anr ghae-eu baqdanae, siqkeurni caefngeurni nuima sarlaevni ghae-eu baqdanae, nawqcar khav-eu aryamq khawf yawf maqsiq nya laer aer-eu mae arlawq. Or, nawqcar khav nya laer maqsiq nya jeq. Heu-aq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq-euq daefzir-anr daeqja taq-euq pyeuf mae. Aqmeq. Iqnan aqduimaf tiqpov tiqnav nawqcar khav ngae nan-aq, or, nawqcar khav laer lawq-aer maqlawq coer nya, lawqsaef keuvlar mya laer ya aer-eu mae arlawq. Uqyaer yaer ngae nan jir, or, uqyaer yaer-eu laer laer, aqjeq mr dzaq paq mya laer aqduimaf ya tor-eu mae. Gaq-eu nyir deuq-or, Miqyaer-euq jarlif lafkhoer boftaq-euq, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq zageur-eu tsawrhaq pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Aqmeq. Tawrmar aqduimaf Miqyaer-euq jarlif dawqkawq tiq ghaq lof dzawgeuf kar-eu. Aqdui ghoeluf-eu maqbyav-ir daef-eu Sanqpaq Miqyaer teughaq, aqdir aqmar bae-euq yawsanr pyeuf-eu Miqyaer mae. Aqduimaf ghaq ghoeluf-eu, aqduimaf ghoeluf-eu Sanqpaq Miqyaer teughaq, baoq huiq-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqduimaf ghaq ghoeluf-eu Sanqpaq Miqyaer teughaq, yawqjeq navluf janrnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Aqduimaf ghaq ghoeluf-eu Miqyaer teughaq, aqyawf-euq aqlaf lafkhoer irshaq shaq-eu jeq maqaer, nuima cawv-eu jeq maqaer, nuima sar-eu jeq maqaer jav-eu lof-aer, yawdaef bidaef-eu jeq khawf, yawshir lavshir nya-eu jeq khawf aqyawf lafkhoer jav-eu mae. Aqjeq mirnae nga, yawqjeq navluf Aqda Miqyaer aqyawf nae bae-euq mae. Aqmeq. Teumirnae tsawrhaq tiq ghaq-anr lavsaef mawf khawf Miqyaer-aq lafkhoer jav, lavdaef mawf khawf Miqyaer-aq lafkhoer jav, jawrshar bidov mawf khawf Miqyaer-aq lafkhoer jav lof-aer, nuima bi shar mawf-eu nuima sar-eu jeq dawqtawvluf Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Teumirnae aqdui ghoeluf-eu Sanqpaq Miqyaer teughaq-anr aqmyanluf ghoe kar-euq. Iqnan mirtsaq khoertav Sanqpaq Miqyaer-anr maqghoe tsawrhaq ghawqmya ghaq pyurshuir jav khawf nuima maqsar, pyurshuir jav khawf nuima cawvluf mae, pyurshuir jav khawf hawlanr luf mae, pyurshuir jav khawf noeqshaq luf mae. Aerkhawf Sanqpaq Miqyaer teughaq-anr ghoe-eu tsawrhaq guiqlanq zageur-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqmeq. Maqanr dawq nae aernar, ကောင်းကြီးမင်္ဂလာကို ခံအပ်သောသူဖြစ်တယ်။ Aqmeq. Guiqlanq-anr zageur-eu tsawrhaq pyeuf mae. Aqduimaf nyiq Sanqpaq yawhuiq kof-eu bae haw ngaejawr-aq, aqjeq yamawr nga laer ngeur nar, nyiq Sanqpaq yawhuiq kof-anr bae gui ngaejawr-aq, Irsaqleqlav-euq sanqpaq Yawrlaq laer kur-eu khoerghaq uvlanr luf-eu aryamq-anr, Saqmaqlir meuq meuqlanr ni, Surliv tsawrhaq nae lofjawq taq-awr nae, maef-eu shuf-eu jeq, shaq-eu zanq-eu jeq, nuima cawv-eu jeq, noeqshaq-eu jeq, ngoer-eu jeq, noeqdui noeqdui-eu jeq keuvle-euq mae. Aqyawfmaf Irsaqleqlav tsawrhaq pyeuf khawf, arhu sanqpaq Sawrlavmoq-euq zaq Yawrbanq-euq jov-anr bae oekeuv-awr, Yawrbanq hawr-eu Yeqyawrbanq laer mirkhanq nyiq khanq pav-ir-euq mae. Khoerngae, mirkhanq pav-ir-euq pawpyawq-anr jawr-eu deuq Saqmaqliv tsawrhaq laer pyeuf-ir-awr, Yurdav tsawrhaq paw jawr-eu tsawrhaq Beqyaqmiq arjeuq arca khawf, Yurdav tsawrhaq laer kur-euq mae arlawq. Kaef garkawv heu taqma-ir laer aer nga, maqanr nar, heudeuq-euq ja nar aryamq maqja jircoer-a. Aryamq maq lavluf nya. Aerkhawf aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu mirnae, sanqpaq Yawrlaq laer kur-eu Irsaqleqlav sanqpaq heughaq uvlanr luf ngae, aqyawfmaf-euq meuq Saqmaqliv meuq meuqlanr ni Surliv tsawrhaq nae lofjawq taq-euq baqdanae, maef-eu shuf-eu jeq, nuima cawv-eu jeq, ngoer-eu jeq, khanqlanr-eu jeq, noeqngae maqdov-eu jeq keuvle taq-awr shaqluf mae. Mirkhanq zaqdeuq shaq-eu zanq-eu baqdanae, mirkhanq zaqdeuq maef-eu shuf-eu baqdanae, yawqha-euq zaq yawqha saefsaef-aer hawqcaf caf caf-aer dzaq-eu artiv-anr irkeuv-euq mae. Arhu-euq zir-anr teungae yamq-anr manq uqduq tiqsiq yaefter yabif-euq mae. Aryamq teuyamq-anr arbaev, manq Jarlif-anr nar paerjanr laer aertaq-euq mae. Arbaev, aqjeq arbaev maqsiq arlawq, paerjanr laer aertaq-euq mae. Paerjanr khoer ngaq byav yabif-euq mae. Arhu-euq zir-anr paerjanr tiqpiq aernar-aq, tiqpiq nar yaeqkawv, နို့ဆီဘူး ဆီလိုတပျစ် laer jav manq dawq arlawq. Manq nar taqpiq aernar, mawrner coer hawteuq nae yaeqkawv byangar taqpiq laer kur mae arlawq. Khoerngae povjawr-aq, manq uqduq aqduimaf manq shaqjir ghae maqjav beu aqdui-aq arlawq. Aerkhawf aryamq teuyamq-anr bae Saqmaqliv meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq manq uqduq yeur cae cae dzaq-eu tiqsiq yaefter yeur keuv mae laer aertaq-euq mae arlawq. Aerkhawf nymq-mr sarkaq naeq-aer daeq ja nar nmr ya nga nae, arhu teuyamq-anr nar pyur yawpoeq mae arlawq. Aerkhawf myawq poeq davler-euq mae. Aqjeq mirnae nga, Surliv tsawrhaq nae lofjawq taq-euq baqdanae, tiqjeq zeur dzaq zeur dawr ha maqya pyeuf-eu mirnae, davle duidui-eu baqdanae shaq-eu zanq-anr artiv-anr keuvle mae. Sanqpaq ghaq noeq nae maqdov pyeuf-awr nae nuima cawvlar duidui-awr, aqyawfmaf-euq lanrkhaeq-anr davler nae hawler-euq mae. Uqshoe aqduimaf nae aer ghae-euq, manq uqduq tiqsiq yaeqtser keuvle-awr paevcav laer aer-eu arbaev arnuiv tiqpiq ngaq byav laer aer-eu teu-aq, nyiq sanqpaq yawhuiq kof yawzaq 25-anr guiqnav yamawr nga lawq. Manq Jarlif-anr de, Aqkaq Jarlif-anr nawr-aq maqsiq. Aqkaq Jarlif-anr nawr-aq, tiqpov tiqnav manq Jarlif naeq-aer maqbof tsaq taq mirnae maqaer nya nya. Kae, khoerngae povjawr-aq, sanqpaq aqyawf-euq lanrlanr khaeq-anr davler-awr nae can hawler-euq mae. Aqyawf-euq lanrlanr khaeq-anr davler-awr can hawler ngae-aq, or, aqma tiqdeuq caevdzaq-euq mae lawq. Aqjox caevdzaq-eu nga. Nishawq ngae nan aqyawf-euq zaq tiqkawv lof-aer saef-awr nae bymr dzaq ma laer caf dzaq ma laer aer nga laer, mirnan ngaq-euq zaq saef dzaq-euq maqbaw ni, nishawq keuvlar ngae aqyawf-euq zaq maqsaef nga laer cawpyaer pyaer pyaer caevdzaq caevdzaq-aer, zaq-euq shaqjir zaq saef saef-aer shaqjir dzaq-eu artiv-anr keuv-ir-euq mae. Arlawq, aqduimaf Jarlif-anr hawkar-eu nyiq sanqpaq yawhuiq kof-aer haw nar yamawr mae. Arlawq, garkawv heu ghawqmyanr kaq-anr tiqpov ngae-aq, arlawq, aqceuq manr ghawq maqpar ghae nya. Arlawq, maqnarhaq mawf-eu deuq gharduq-ir tiqjeq maqngeur. Narhaq mawf gharduq deuq gharduq guiqlanq baw mae laer jan ma de. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-euq ghaq ghoe duq pyeuf ma. Aerkhawf tsawrhaqzaq Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq-euq ghaq ghoe duq le laer maqnoeq-a. Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq ghaq ghoe duq ma laer maqsiq nya. Teu-euq baqdanae noeqdui noeqdui-eu jeq keuvle khawf Miqyaer-anr ghoe maqsiq nya. Sanqpaq Miqyaer-anr shar-euq maqsiq nya. Sanqpaq Miqyaer maeqshi paw cur paw dov dov maqsiq nya. Arlawq, iqnan aqduimaf tsawrhaq ghawqmya ghaq khoerlof durni Sanqpaq Yawrlaq heughaq-ir tov mae. Sanqpaq Yawrlaq heughaq-ir heulof mae. Arlawq, zaq caf dzaq-eu garkawv, zaq saef dzaq-eu garkawv aqgar boftaq-euq nga laer ngeur nar, nyiq Sanqpaq yawhuiq kof yawzaq 28-aer nae 29 guiqnav yamawr mae. Arlawq, Jarlif aqdeuq gar bof-anr taq ma de nyir deuq de. Khoerngae povjawr-aq, sanqpaq ghaq nuima cawv duidui lar-euq mae. Meuq yawqha-euq meuq lafkhoer paw, meuq lanr khawrtav can-awr nae, yawqha-euq meuq lafkhoer paw haw-anr ghae ngaejawr-aq, or, noeqshaq noeqyanq-eu, ngoer-eu, nuima cawv-eu, shaq-eu zanq-eu, teuvluf manrluf-eu, khanqlanr-eu, irshaq shaq-eu hawmawr hawmawr-aer aqyawf nuima cawv-eu mae. Meuq aqyawfmaf-euq lanrlanr khaeq-euq lafnyir paw haw ghae ngaejawr-aq, tiqdaev dzaq tiqdaev dawrdawr-aer daefmuiq daefdzaq-eu Surli tsawrhaq aqyawfmaf-euq tavtsov le taq-awr nae, dzaq-eu dawr-eu jeq tiqbyan ni shar-euq-awr nae, jaqluf gar smrmuiq muiq gar yamawr-euq mae. Khoerngae povjawr-aq, sanqpaq nuima paer duidui-eu mae. Aqjeq paer la? Ngamaf-euq meuq-anr, ngamaf-euq mirkhanq-anr Miqyaer gar mr zaq pyeuf-eu Erlirsaer tiq ghaq cu taq-euq khawf, heulof-aer yashaq nya laer noeq mae. Iqnan aqduimaf Kali armur tiq mur nav, saqlaq deuq-anr iqbax taq-euq mae. Saqlaq deuq-anr yawlaeq ja-eu mae. Saqlaq deuq-anr yawlaeq toeq-eu mae. Saqlaq deuq-anr aer doer ngaeq doer-eu mae. Saqlaq baqdanae, saqlaq baqdanae, saqlaq ghoer ghae ghoer ghae laer iqnan Kali armur tiq mur nav heulof-aer ghawqmya gar yamawr mae. Arlawq, aqyuif nyir deuq-or, aqdui-euq khoertav noeqdui noeqdui-eu jeq keuvle ngae, noeqshaq noeqzanq-eu jeq keuvle ngae, nuima cawv-eu jeq keuvle ngae, khanqlanr-eu jeq keuvle ngae, saqlaq deuq-anr lafnoer toeq-awr daeq-eu navmaqtser, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi paw cuiv paw dmqdmq-awr nae iqbax noeqpov-awq. Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi tanqshar-awq laer yawbae dawq nawq-anr maqaer, ngaq-anr maqaer, aqduimaf yawqha yawqha dzawgeuf ma, yawqha yawqha khaer ma, yawqha yawqha ghaq bif ma. Arlawq, khoerngae povjawr-aq, sanqpaq nuima paer duidui lar-euq baqdanae, Erlirsaer-anr khawf saef ma laer, nishawq ngae nar Erlirsaer khawf saef ma laer noeqcaev lar-euq mae. Erlirsaer ghaq yawdaef maqpar bidaef ma laer aqyawf noeqcaev lar-euq mae. Arlawq, yawzaq 30-anr gui nga, 31-anr guiqnav yamawr nga. Arlawq, shaqpar tav Erlirsaer-ir urganr diq, yaqner tuv, yaqner turkof ni maqkov-a bae neq le. Taqlawr arpyaq-a diq tomyar maqkav ngaq nar-aer pyurdawq muqbaq seqdawq-awr hu soq-ir. Iqnan-aq, aqduimaf-euq saqlaq Erlirsaer teughaq-euq kanqlanr deuv caev ma laer aer-eu mae. Arlawq, Erlirsaer teughaq-euq shaqpar laer kur-eu teughaq-euq aqli Erlirsaer-euq uqduq deuv caev ma laer. Aqyawf ghawrmawr hawr-eu aqyawf uqduq tiqgar bijav ma laer, tiqsiq tiqgar bi, ghawrmawr tiqgar uqduq tiqgar laer bijav ma dawqcaev-awr nae laer, heulof-aer ngar maqjanr nya nar, Sanqpaq Miqyaer ngaq khoertav heu navmaqtser keuvle luf-ur laer-euq, aqyawf-anr yawf yaqkhaer yaq-euq mae. Gaq-eu nyir deuq, Sanqpaq Miqyaer nuima maqtsaq baqdanae, aqyawf Erlirsaer-anr saef-eu laer, Erlirsaer-euq uqduq deuvtsaev laer laejae khawf maqpyeuf ler-a. Aqyawf laejae laejae-aer nuima paer paer nuima cawv cawv-aer mirkhanq yaq meuq yaq deuq shir-eu jir-eu keuvlar-euq baqdanae, nuima cawv cawv-aer noeqshaq noeqyan tiq ghaq tirghaq cae dzaq-eu yamawr maqmawr coer lar-euq baqdanae, Sanqpaq noeqnae maqdov-aer lar-awr nae tiqnan-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq lar-euq mae. Aqmeq. Arsaq saqler ngae, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq lar-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-or, nawr-aq ngamaf-euq ghaq ghoeduq nga. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-euq iqbax pyaeqnaeq laf-awq. Nawr aqyawf jeq navluf janrnya-eu ghaq pyeuf mae. Ngamaf jawrluf-eu Saqmaqliv meuq-anr bae ghawqshaq gaqnaeq laf kakhof naeqlaf laer aqyawf tanqshar-euq mae. Sanqpaq Yawrlaq Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi, maqbyav zarzir daef-eu Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq lar ngae nan, zanqler paq-aer mq khoertav nae Sanqpaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq Saqmaqliv meuq-anr oekeuv sawr-euq mae. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer-aq yawmuiq-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-euq jeq navluf mrnya-eu Miqyaer pyeuf mae. Sanqpaq Miqyaer-aq aqdui-euq ghaq ghoeduq, aqdui-euq ghaq sharduq pyeuf ma. Aqmeq. Teumirnae aqyuif deuq, Sanqpaq Miqyaer-euq maeqshi pawqtsuif pawqdmq dmq-eu jeq-aq, Sanqpaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq mq khoertav nae oe-eu mae. Tsawrhaq-anr nae maqlar, meuq mirtsaq-anr nae maqlar, mq khoertav nae Aqda Miqyaer jawrgar nae oe-eu mae. Aqmeq. Khoerngae povjawr-aq, Sanqpaq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq oekeuv mae. Nyiq, sanqpaq yawhuiq siq yawzaq tiq-anr nae gui-aer ngaejawr-aq yamawr-eu mae. Sanqpaq Miqyaer Erlirsaer-anr ghoe-awr nae, aqyawfmaf-euq Saqmaqliv meuq-anr saqlaq geufluf-eu laer aer nga lawq. Pawqlawr pae Erlirsaer-anr ghoe-awr nae dawq ngaeqle shaw-euq mae. Aqjox ngaeqle nga. Sanqpaq Miqyaer-euq aerdawq narhaq sher. Nishawq ngae nan caermeu nae janr-euq, jawq caermeu nae janr-euq kaqmur tiqkhaeq, tiqkhaeq laer aer nga lawq, naqmaqbir-anr nae tiqkhaeq, taqser laer taq ngaq lawr, manr Jarlif-anr tiqkhaeq tiqbyav nae anq taef-a laer Miqyaer dawq ngaeq le mae. Nishawq ngae nan muiqdui dui-eu caerpyur muryaw saq laer taq manr Jarlif-anr, nishawq ngae nan muiqdui dui-eu caerpyur taqkawr-aer, taqkawr-aer nar-aq, naqmaqbyanr nae tiqkhaeq, taqser laer nar-eu jeq nga. Naqmaqbyanr nae oeqbymr tiqbymr, naqmaqbyanr nae oeqbymr tiqbymr, uqshoe aer laeq-euq sorry ma de. Naqmaqbyanr nae oeqbymr nae tiqbymr bae taqser laer kur mae. Muryanr saq taqkawr-aer laer nar-aq, tiqbir maqbyan-eu tiqkhaeq bae aer-eu mae. Arlawq, teumirnae aqduimaf aqkaq garjir tiqpov ni nar, ghovshaw-eu yawshaq nya de arlawq. Teumirnae ngaeqlaeq tmr laeq lar khawf jav nya. Teumirnae ngaeqlaeq tmr laeq deuq-anr maqnar ni, muiq-eu daefluf-eu Miqyaer-euq dawqkawq-anr hageuf kar-euq. Aqmeq. Aqduimaf par ja caf-iq kar-euq. Nishawq ngae nan muiqdui dui-eu joq caermeu nae janr-euq kaqmur oeqbymr, tiqbir bae oeqbymr bymr ghaq tiqbymr tiqbyav nae anq taef-a laer aer-eu mae. Caerpyur muiqdui dui-eu tiqbir-anr nae tiqkhaeq, tiqkhaeq khaeq-euq tiqbyav nae anq taef-a. Aqduimaf Saqmaqliv meuq lawrlanr khaeq nyiq pav-aer anq taef-a laer aer-eu mae. Arlawq, sharnoeq-awq saer nyir deuq, yawrzanq ler paq ghae-a. Haeq mirnan keuvni aqcawq yawqha ya saeq saeq-aer jaq-euq nishawq ngae nan-aq, muiqdui dui-eu caerpyur, muiqdui dui-eu kaqmur, muiqdui dui-eu caermeu deuq yarheu ni anqle mirnae yajaq-eu keuvlar-eu mae. Aerkhawf tsawrhaq tiqdeuq nav jancoer mae lor? Maqjancoer-a. Aerkhawf jancoer taqtaq-iq, maqjancoer taqtaq-iq, Sanqpaq Miqyaer nae ngaeq-euq dawq nishawq ngae nan byanlar taef-a. Haleluya! Nishawq ngae nan byanlar mae. Aerlof-aer nishawq ngae nan keuvlar ngaeq-a. Saqmaqliv meuq lawrlanr khaeq-anr Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq oe byan taq-awr nae, Erlirsaer nae kharaer-euq lof-aer byanlar-euq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq, maqbyav-ir daef Miqyaer-aq, aqdui-euq ghaq ghoe duq pyeuf ma. Aqdui-euq ghaq shar duq pyeuf ma. Sanqpaq Miqyaer tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Haleluya! Sanqpaq Miqyaer guiqlanq-anr jaceuq ma. Sanqpaq Miqyaer-euq ghawqshaq gaq-eu jeq oekeuv ngae, Saqmaqlir meuq-anr jawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq muir-eu tsawrhaq maqjawr lof-aer nar jawr duidui mae. Muir-eu tsawrhaq jawr maqjawr-eu nae mqpar taf. Maeq-aer shuf-eu jeq jav maqjav, irsaq saq-eu jeq jav maqjav nae mqpar taf. Sanqpaq Miqyaer nae ghawqshaq gaq-eu jeq oekeuv ngae, muiqdui dui-eu caerpyur tiqkhaeq tiqbyav nae anq-eu mae. Muiqdui dui-eu caermeuq nae janr-eu kaqmur deuq oeqbymr tiqbymr tiqbyav nae anq-eu mae. Miqyaer-euq guiqlanq oekeuv-awr, Saqmaqlir meuq-anr jawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maqdzaq maqdawr jircoer ni guiqlanq keuvle-euq mae. Guiqlanq khoer-aq, aqyawfmaf jawrluf-eu meuq lanrlanr khaeq-anr oekeuv-eu mae. Teumirnae gaq-eu nyir deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf ghaq ghoe duq ma. Sanqpaq Miqyaer-aq aqduimaf-euq ghaq shar duq ma. Miqyaer guiqlanq-anr tiqghaq lof jaceuq kar-eu. Jarlif yawshuif-anr oekeuv ngae, ghovkhaeq-aq aqsurghaq nga. Yorhaq yawhuiq 10 yawzaq 8-anr hawghae, Sanqpaq Yeqsur aer-eu, Ngar ghovkhaeq ma laer aer-eu mae arlawq. Aqmeq. Yawzaq ghoeq-anr tiqcanr, Ngar ghovkhaeq ma laer tiqpov par aer-eu mae. Teumirnae aqduimaf-euq daefzir lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer-anr, Sanqpaq Miqyaer-aq ngaq-euq ghoe duq ma laer, nuima lafkhoer keuvni jan-anr nae tiqghaq lof hageuf taq kar-eu. Sanqpaq Yeqsur Kali-aq aqdui-euq gharduq guiqlanq yawdzanr pyeuf ma. Haleluya! Sanqpaq Yeqsur-aq aqdui-euq gharduq guiqlanq yawdzanr pyeuf ma. Teumirnae iqnan haiq gar Miqyaer-euq dawqkawq narhaq luf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe nya-eu daefzir, Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq shar nya-eu daefzir, Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq shar nya-eu daefzir, tiqghaq sar-iq tiqghaq pyeufluf-ur. Sanqpaq Miqyaer-anr jancoer-eu lafkhoer yawdaef daef-eu tiqghaq sar-iq tiqghaq pyeufluf-ur laer, iqnan muiqdui dui-eu aryaq-anr Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq dzawgeuf-eu heugar naq kar-eu. Maqbyav-ir daefluf-eu Sanqpaq Miqyaer aqdui-euq ghoe duq pyeuf ma. Aqmeq.